İnanılmaz ciğer temizliği ile öksürüğe son. 5 yemek kaşığı pekmez, 5 tatlı kaşığı hakiki zeytinyağı, 1 çay kaşığı karabiber. Pekmez olarak üzüm pekmezi kullanın. Eğer yok ise dut pekmezi de olabilir. Büyükler günde 1 yemek kaşığı, çocuklar günde 1 tatlı kaşığı tüketebilir. Rahat nefes aldığınızı ve ciğerlerinizin temizlendiğini göreceksiniz. Kaydedip sevdiklerinize yollamayı ve beni takip etmeyi unutmayın.